Niki wénten masih adané lemak mulus. Begitu, Pak. Pak, ya, ya, nyebut benjol-benjol. Woi. Woi. Gas, gas. Mumpung titiang mriki, mangkin saatnya tiang mengeluar kepacangan karena tiang baru umur 20 tahun, ingin mencari laki-laki yang sedang kesepian. Nah, kita ke kene semua dari Bapak, Bapak. Engkén, Pak. Kita cara dagang apa tumpuk, Pak, santai. Kalau tumpuk kene dalam bilik. Mumpung mriki, kebang gendingan Badung. Spesial untuk laki-laki yang sedang mencari jodoh. Ampun, Kak, ampun, Kak. Ini kayaknya bumi sekan-sekan ya, kayaknya. Bumi sekan-sekan, niki Ratu Gedé sampun melihat niki. Bumi serem niki, bumi serem. Ampura, niki ampun menang nggih. Ampun cingak jen ya. Dados, kidik-kidik. Pokoknya mumpung tiang bajang, Pak Kadung ludah tiang ten napi. You love me, me love you. Call me please, baby. Oh, tuh tiang ten tahan, rasa nepuk nak kéné kumis-kumis cara genderuwo kéné. Tapi kebiak-kebiak ke malam tiang. Iya, boleh. Aduh, aduh, ya, oh, kita, oh, oh. Jero mangku niki nggih. Putih-putih sami pakaiané. Ané jani tiang buka lowongan, lowongan ngalih pasangan, ada minatnya bersurat lamaran, né bagus, né bocok, né duda masih dadi di jaman né jani. Ada cara bangkung, bong-bong, gemar, gitu. Nang kece, apa gede, kok? Apa ya aja, tiang makin. Ané jani ada ké anak eluh. Keroyong, keroyong. Penyakit tuh bongkar ini. Keroyong, keroyong. Anak eluh. Tuh, tuh, pasien dia tadi mengetuk, tuh. Kecil, keroyong. Anak eluh. Ulang deh, Pok. Anak eluh, nyak ajak kelarang. Pokoknya pasti nagih bagian. Yén ini ada anak wani ning anu, kriteria tiangé. Aduh, tak mungkin tak. Kepanas sebasah gini. Sing aneh untuk bungut. Aduh, pasti jadi setiap foto di lamaran. Datang dengan telepon, setiap foto di lamaran. Ingat jangan nomor telepon. Tepuk tangan, Mun. Ada kéto, ada kéto. Tangan bapak, tanya ya kaku, kaku ke gaya. Tadi cakap apa, abang karangan bunga. Dengan foto kéto, permisi, nyosan dah bangko memang ni. Nyosan artinya. Tembok, tembok, dari pang terpesona laki-laki itu. Itu Pak Kemo ya. Ke dalam dia ngaji dia kuning atau siapa yang bos. Makin kali ini dia. Iseng tiang jani menuturang. Joget tiang jani Kiri Pak boleh, kanan Pak boleh, tengah-tengah, ayo ini. Ayun. Kéngkén ja tiang, kénten jeneng ajin tiang. Kadi kecakan sastra, anu kebos, suka pantauan duka. Yén rasa yang dini di gonang watu, kadi rasa nyekala. Yén alih kuat kegentan bumi, sing nanang buin bakal raosan. Apa buin lantas ané madan kawirian? Wah, kumang pudi bonang watu. Yén aliang saleh, sing ada utaman. Tekén alengka. Dewi Agung kadéna di matan jiwa. Dewi Agung kadéna di matan ajun. Yén dini di gondang watu, kadi rasa binatang puriné nyidang masuluh. Kenehan tuh kuat kaluihan puriné. Apa mawinan luih ngelah gumi konang watuné? Réh Ida Sang Prabu, niru tingkah Ida Sang Dasa Ida Sang Rahwana. Ida nunggilang kabaos. Ané madan Dasaksara Panca Maha Buta. Sida nunggilang kabaos. Akasa kelawan pertiwi, buana agung kelawan buana alit. Kabaos sakti sindiang ucap. Awinan tan pénah, kadi pedang mulai tamu, kéngkén nyerdik. Lah. Apa buin lantas? Iya, aku maning apa linggih Ida Sang Nata? Maweweh-weweh di banyak. Tegerep cirep ngrep meliat, kukul dungkul, apa mawinan? Réh Agung tukang cirit-cirit getih dini di kolam watu. Kanti dauh lo bumi, sing ada wang jero menah di Jaba Puri. Réh kata putus lubang tangkil ke bumi. Lah, pedang. Kumantiang titiang Ratu Déwagung. Mantenan sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Gumanti dumilah. Tan pénah panes Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Sané manusia ya. Naonang puniki panes Ida Sang Hyang Matawi. Nika mawinan sida galang maganarang jagat duwé. Inggih, wah, sanget agung-agung malah. Ada lantas ulah ngene di kondangan. Inggih. Ida banyak nemu di mana lemah ikhlas. Sangkaning nyén, kadén sangkal suwake agung. Wah, sampunang bes banget Palungguh Cokor Déwa nyuwunang kadi sikian titiang. Wénten banyak bakti sangkaning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Wénten kabaos asih punya kelawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa iwang awinan kadi mangkin. Ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa nénten ulun Ida Panjang. Oh, inggih, Pak. Dong yén moné subaké banyak kebenaran. Mirip ada, pasti dia banyak kepentingan. Yén baos Palungguh Cokor Déwa, kantos ring kekusip. Nénten purun mulia ring kebenaran Palungguh Cokor Déwa. Duaning patut Palungguh Cokor Déwa kadi kecapin sastra. Wenang Palungguh Cokor Déwa ora mandia, yén ten kadi punika, sinah katinggalan peti banyak, napi malih ipun kaki kocang kula sami. Yén mono mirip suwaken banyak, rasa suksma. Déwala, ora tau paman sida tangkil. Mawinan Palungguh Cokor Déwa mesin sikian titiang. Nitih luk yang jeti. Sing gedang wai, pedang lemah, meremih gelah sida ngaliang nang paman sida. Titiang nyalip matur ring Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa sedina dina titiang matur. Napi mawinan kadi punika, nénten wénten siki kalih, sabinaning Ida Hyang. sané patut. Menawi di anak dadi pacang tangkil. Nah, di anak tangkil. Yén tangkil, jelas ané paling luung. Ané bagus, ané sugih, dogén ané becik. Sing ngidang ané kejegégan jani. Nggih. Sida kita kalian Déwa Mukena. Yén ngidang ané dadi raja, Ji, pangogan Aji tetep menjadi tuan putri yang sejati. Oh, inggih. Yén kéto atur anak lah kami. Ini Bagong Besar. Ampun ajin Bagong Besar ini. Napi sané katur antuk Adi Anak, sampun kamanah antuk titiang saking ungkur. Ayah manah. Oh, malih pidan titiang jagi malih betul. Sapinganing mangkin ring Palungguh Cokor I Déwa. Main dék, Ji, main dék, Ji. Nggak usah dasar ketakluk ya, aduh. Yén dadi belah, uling di rambut ke batis, masih ada berdoa. Benar sekali. Kéto, pang ngidang uling wedar sampai ke batis, pang misi raja. Inggih. Kadi atur Palungguh Cokor Déwa. Titiang sampun mamanahin tetakon Palungguh Cokor Déwa, Ida Déwa Agung Putra saking Putra Sari. Déwa Agung Putra? Inggih. Pasaban tetep raja ditu. Duaning Muda Sari nénten kakuasa, sangkané nglarang panjenengan sida kakuasa. Sida jadi gemuk, dadi besik Muda Sari nénten kakuasa. Énten main nika wau dong, Aji sayang. Kamu kena. Ah, sayang, ada aneh. Ensé pas wah anak aku cemikes. Oh, sakisin pelangkiran titiang, jagi patuh ring Palungguh Cokor I Déwa. Sakancan isin pelangkiran. Inggih. Katain-tain pikul kata kono. Tapi mah kali sasuan. Oh, yén titiang mabrék ka baos gula-gula. Mabrék masih tain pikul. Alih ten. Saking tuntut rambut, raos kucukur Palungguh Cokor Déwa, jagi daging titiang guna-guna. Kalisina guna-guna. Iya. Uling rambut malu apa, Pak Paman? Oh, saking rambut jagi daging titiang. Ka baos jaran buya. Jaran buya. Ring panyingakan Palungguh Cokor Déwa, panyingakan. Ritatkala macecingak, mriki daging titiang ka baos langsung sari. Langsung sari. Iya, ring ngasem Palungguh Cokor Déwa. Ring ngasem? Ka baos upas mangga. Wih. Yén ada paman. Yén bibih yén kening. Ka baos tuntun manis. Apa kemauan? Sahanan nak muani ngajak Déwa Ras. Kangin Ras Déwa Kaum, sida yén nonton. Tung tung tangis adane. Nah. Ada nak tung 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 sahur ada. Oh, yén ring lidah kamar sari. Ring lidah? Inggih. Ring kayungan Palungguh Cokor Déwa. Kayungan? Dadi ngerti jam-jam ring puspa. Rauh kekamen puniki kampuh sami rauh kasinyak. Kekamen-kamen isi? Inggih. Ka baos guna berat, guna bulat. Lengkap, ini lengkap. Ring Palungguh Cokor Déwa rauh kacokor. Hah? Kadaging titiang naga sekawit. Naga sekawit. Inggih. Kan naga-naga mekawit, benar, kan? Bagong, dilinang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang jagi ngaturin napi Palungguh Cokor Déwa. Kemana, Ji? Kemana, Ji? Oh, siap-siap, oh, siap-siap, ya. Irika wonten ngalakaken payu sakti. Wah, pacian pangastu. Antian liar. Ganjil, ganjil. Kalau siap ayam, pulang. Kéngkén apa kena guna tung, tung, tung sahur ke kéné berarti. Kadang kéné titiang pangénter guna-guna. Kéngkén apa? Mangda bukti mangkin sapasira sané katur antuk titiang. Oh. Pilingang ring ajnana mangkin. Kabaos Atma Cakra mangkin mangda penuh Cokor Déwa. Pokokné tepuk, ben tepuk. Irika wantian yata mangkin. Tiga bumi ini. Nah, oh, nyusup sampun guna-guna. Mangkin Panembuh Cokor Déwa. Héi. Ngéné, ngéné, ngéné. Nah. Adin déwané kena budak. Ngéné, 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 ngéné. Terus keras begitu. Ngéné, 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 ngéné. Udah biar mati tuh. Adi kita kalau kelomong-kelomong udah begini lagi belum? Sudah bocah bumi. Aduh, mata kuning dong. Kok langsung cerah bumi ya? Iya, udah mati. Banget, tiga, ya. Wong sida Déwa Mandala. Boleh mati dulu mati. Nah. Suryaning Panembuh Cokor Déwa. Apa tadi? Ane gila ane kuping di sini kuburan. Oh. Sot kéto nak gunting kuburan nih. Sot kurang tunggu apa kelima nih. Koné merasuk, koné merasuk, koné merasuk. Anjing sangat. Pas lain payu nekek kata kene. Sampun jingak Panembuh Cokor Déwa. Melah, nek kejang, nek sebelum, oh, sekejang kene, telah kote, oh. Aji, memang Aji sayang, itulah target yang akan kucelum-celum nanti. Baik, kita biar kalah ini. Iya, dalam, ya, berangkat. Ayo, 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 ayo. Kompak, ayo, lu, ayo, ayo, ayo. Kita harus kompak, Besti. Kompak tuh. Iya, iya, iya. Harus kene, jangan jadi. Lagu ini tim. Tim adalah Besti. Besti adalah teman. Maju tangan satu. Satu, dua, tiga. Oh, ah, oh. Ya. Jangan jenik-jenik ketimbangan. Kecewa.